Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang Bornirja pen kilometer 8 an kahelo Forest Reserve habit ajo pangthekthekthe atum me kekai chok ajok habit merok kecho phere meme anpin. Kedamtang Therepo niphai 5 arni Deopani constituency angkang Sangti Langso adung Chunggajan pu arong kedai kedo ingnam ajo komane ning kelangno pangthekthekthe abangphu me kekai tekang chok ajok Tebok Terai arong arat atum kaphere manghuprong anpinlo. Athe halaso malom Tebok Terai rong do lapen penang an rit lapen bari haihui do. Seta kopai keme habit abang babi kekreng-o kalilang apotsi joklo puta chinidun. Lapen penang an atum ke kaprek kaprek abidi pen bagan haihui abang chepajokdunlo. Seta lapuson asai langno abang ke majok seta klem nangne pusi penang an atum pen ningchepon. Athe non ke kopai keme ajok rong rup bagan haihui ke joklo. Seta mo kopai kelangno ahut ason nangmandet pulote lake kijutkokji ang-anglo. Lasi majok sitame mo non aphi lapuson asai keklemkledetji aphan kachiningri padopon. Lapen lapuson asai langno ingnam raikom saikhi atum ta kelang charidun asonte mesenji puta pachinithu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.